саха сире андойду эгетигер. Екатерина Голикова авторской берите. Үтөкүннен радио нестячилер саха сире андойду эгетигер бери очараттах тахарит нестагат. Бери бит бүгүнгү алчыта үйөбүлүктөн түрүптөх билген Кыргызстан олорор Васильев Виктор Николаевич. Кини үтчаттар осколун бүтөрбүт оголор Монголияга, оны Казахстанга үйрөнүү туганан кепсияга. Үтөкүннөн Виктор, тон бери бит сагалынтыгар үгес бүгүтнен бейн тускунан, жонун серген, оны аканы үйрөнүүтүн туганан билгенергер көрдөбүн. Үтөкүннөн Галина Петровна, мен атым Васильев Виктор. Үйе білуге ұлаппытым, нәтірпіттірім ағам Николай Иванович, үйе білу гимназиятығыр история үшітілінен үлілі әбіті, ем түрді сосқолаға нұншатылын үшітіліді білген пенсиятығыр. Мен үйе білу гимназиятын 2-5 сылдаққа нәбітір бітім, осқола кәнеттен Монголияға Улан-Батыр қораққа үйрені бар бұдым. Оны үйреққа кереққа Сөбін беге ағыбынан 2-4 сылаққы Монголияға туристы барасыл жан білбетпеді. Оны чағынай Архом ден университет көрсөбеді, кенер ректордыра қажыт сүрен бейіға келін әверіне қатын сөптен ұңырбыда. Олеген еге тұттырам баран егуға история факультеттері келбеді. Гынан баран батча шанс барын туғынан қалым әтеден мен местебін атын студияңын берен баранмын Монголияға Улан-Батырға бар бұдым. Әжі білеген отта Монголияға өрені тұғынан сейілі кепсергер көрдігі отта маңы өрінерге монгол тұлын өретер қаянда нады бітту, өбетер англискайды білер кейі өренен сөбе бітту. Аға, монгол тұлын өреті қаянда нады. Өрехтірі барыта монгол тұлынан ұтылдар. Оны өлігін бір сыл подготовительный курс барыта. Ол курска монгол тұлын культуратын, историятын үйрепеппіз. Ол кемне қоракка, экскурсияға, музейдерге, өтіксілдерге, ен сұртынлар біттіра, дүйділерін кітара, культураларын кітара білсейінлер біттіра. Жетчоға тон бастығы сылғыт бұ монгол тұлын үйрети, онна Монголия нүкітті білсейі көрдіға астаға дей. Аға, дүйінтон, ити сылларға син әлбәқ сақа қоты Монголия үйрені бар біті бұхылақ, Оны туға мүйірі қаттары көрсіпік күтті бәтір барыта әтенге чеп-чекет еді. Беге бастан барабытығыр 5 кейті бүт. Келін сыларға сен әлбәқ оғы келетілі әбіттірі. Адаптацияны ағы туылақын ұстыға суық әті. Барыта кейтеттен тұтылықтақ дияны. Сұрықтыр дөйділерің түріпіттірін ең ақтанлар егілігер түнілдер әті. Онтон мейқі атын дөйді саңа жон культура Кыргызстанга сонун эте. Олегин жебин дойдуун ары тардыгер актанылайтчы. Билден туран бастан тийдиякка культурна шок. Барыта атын, астара, саңалара, унар тутта каптасыл жылдыра ураты. Колура чейдира тууста ахет. Астара юксүн баран эте. Бараны мие сорок жон сүбүлөбөттөр эте. Туура коссаттах, амтанах, дечилер. Тұм яғана бар, тұм бала түчуі, нечас түргенді көремедім. Арай, мияқы ұстуға ден тыл әті, езгой барьер. Монголлар үксен ұтчылы өйдәп әттір, арай састағы осы жұнныры әбеске союзге өреметтірі сен білелдер әті. Онтон әдәрдір үксе англиске тыл өретілдір. Сұрақтыра Қытай, Жапон, онына керей тылын өретілдер әті. Келін бәйбіт монгол тілін өреттен мұрыстой кәпсетеге негін қайыр болып бұд. Бастан поездан тақсан баран таксистары көріп бұд. Кенер саңарсалдары нестен баран. Бұл жон күрсі бұттар бұғыла қоқсуғары ғымыттар дұу дейіна. Онтай бұ көнірі монголлар саңлары нек. Олысылақан, оны қыдары жосқа ғаусты кейілдер. Олығын бастан қыдары комфортная суық әті. Онтай келін негін өрені қалып бұд. Жек-жек атын дойдуған бастан дейдіға кейі жектерге сонырғы көрірі әлбақ болыға дей. Онтан же Виктор бұ Монголия кенеттен Казахстан соғыру өттігер өрені сылжыбыққын бұ Түркестан құраққа ол тұғынан кепсей түйергер көрдігі бін. Казахстанға 2011 сылға өрені бар бұдым. Оның ұнқыты ұ. Международный казахско-турецкий университеттен.
Кинер чур муктар муньяр сайнарар чурский мир ден программаларнан килбитим. Онно үрега уонна суула босхо университет түлүрэте. Онно олорго общежитиялахтар. Гынан баран бэйэн эме хоса өтір квартира кортамнан онно ору кунцоп. Эме арас хайсхаларга үрэх мирэлдэрэте. Дипломнары международный. Бүтер бүтчоннар Казахстанга, Турцияга, Россияга, Европага ен мүлэгий кирячилар. Ими бир сыл подготовительный курстах. Казахской, турецкой, английской тылдар. Онна Казахстан историята, онна культурата. Тэми дойдуны кытта билсенлери. Мин бастан история группа теркерерин мутым. Орэр ректордар олар яңын бута. Олэгэн группа история кена арылуа пол бута. Олэгэн ксамын тұқайықпыны алғас теология керен хал бута. Он тукам ураты. Өлген келін религия ведения көспітім. Сылан ары керенге күрдіп болан баран археология, отына этнография группа тарылды бұта. Өлген өнна көспітім. Бұ Қазақстанғы ұлақым университет тарттан бейдестері. Білген Түркестан көрат. Қазақстан культурнай кейіне, Никитанчы оныға сылтан облас кейіне бол бұта. Виктор, жа иккара сыдай дуға өрінен сылжыбыт кейі тәңгелің әлбақ болға дейін. Же климат дөттінен, асуэл, өрені, олар условиятын дөттінен, же қай дойдын ордықсы біләдін? Бұ дойдылар айылғалара марынағыр соғыс. Иккен степной дойдылар, Куран соғыс климаттағы. Арай культуралары арас. Казахстанға Россия жәйті күштәя көстір. Құл романына российской кейінлер, ұрылар, сериалар ен итеттінен Россияны кадырыттан. Онтон Монголияға Кытай, Корея, оны Япония жайыты бар. Онна Монголия бәді тұспа уникальная культуралағы дойды. Итағалдар еме ураты Монголия кенен буддизм, онтон Казахстан кенен білден тұрар ислам олайды. Қата астары үйелдері марынағыр. Монголияға оны Казахстанға баран әтін сүбілілдер. Осынын сақылы асқа астары мемі марынығыр. Арай Казахстан соғыры түтігер фрукталалара әлбәқ оғырота. Қазбиддіғыл бәті тұспа оғыротақ, саттақ, онна арас жаблака, виноград, арбуз, вишнейін барты үйінер. Сыналар әте ас кейіне барты ұлышып чеке. Өйрі қаттүнен ұмқытуға преподавателдері ұлыс қағалалар әті, студенттер тұстарығыр. Антон Муис кейіне Монголияға преподавателдері ұлаған студенттерге нәді баттар. Өрінер болақын өрінен суық та суық. Екертай де баттар еді. Общежитиялары Монголия Муис кейіне төмен көрбіне орды күрді еді. Мен бұл кеді дұлары ұлағының сөйлі әді. Джонас Сергеті ғылдетім сақтар. Оны туамет нәдер болақына төхек айларына екімілі асатылдыр. Монголияны наға саң бұтынай тұққада марылына бат культуралақ дөйді дейіне. Бұл Монголияға да, бұл әнөреммет Түркестанды қораққар, Россияттын ұраты атынымық дойдыларыттан өрені кәлі қайдаға бірдей. Оның ұлықты ақтар кәлі жоңғасы еңнара қайдағай. Бұл университеттарға әлбәк арас дойдыларыттан өрені кәлі әтшілер. Монголияға Россияттан, Қытай, Польша, Франция, Вьетнам, Лаос, ең дойдыларыттан студенттер балырды. Онтан Қазақстанға Россия, Турция, Кыргызстан, Туркменистан, Узбекистан, Афганистан, оны Азербайджан. Түйір мұқтар байыр дойдыларыттан әлбәк студенттер балырды. Олықта ұқчон Монголияға да, Қазақстанға да бейіғі нар үшейдік сығын алдыра. Құрутын кемгіне, қантан сылжағына еден интерегерген ұйталағатшылар, жететтен ұрақ сылжар кейден түхік алларынан еме көмілі әсат атшылар. Кемді аны бұ атономық сылжары бетегенден туарата атшы ең суықтыра. Бәйен жоны қатары кейлі сығын ағару ұлқан дойдыттан келдем ден ұлатын сыбаққан үшуеддік кейлі сығын ағар болақына әйіғемен сығын үшуед сығын болар. Білден тұрар құхан саналақ маргинальна жон қанна бары балыр. Ғамаран ол қасып еді етірік күтірік тұқтен сағар бұтын. Сығылай бүтін дойдыны кенерден сыналаға болданды. Жекірдік манна ең қытта толыру сөбілігебін, оттон кейттен, бәйтеттен әлбақты толықтақ болады. Ахатын Виктор бұл Түркестан университетігер религия веденияны, онына археологияны өреттім дейтін. Бұл религия веденияға арас итағарлар историяларын өретелері бітту, әбетер ислам әр историяты ду. Бастан теологияға, богословия, кейін қалбытым бәккәбін. Оны ағы яқын деле өремітім. Преподавателдер ән мұсульманин бол батаққын
Итак, кейха манна юринерге наха устук полу деннер религиеви дения көспетім. Теология денеминна богословия валлайды. Исламы итагайар джонга. Бу джон юрахтарин битердахтарина имам ин итагал улеттер болалар. Антон религиеви дения научные түттен уйрати. Андойду омуктарын расы итагалдары былыргы традиционный итагалдарттан сагалан билинге андойдуга таргамыт христианство, ислам, буддизм и оннатия. Именно научные түттен былыргы суф болбут итагалдары олар эмне кирелдер. Мин алгабап боллахпына бу Монголияга, оны Туркестанга саха оголорун уреттери бирейеген педагогический наука кандидата, тюрколог. Вот я нагань Николай Иванович Васильев сагалабыты бұғыла. Же келінгі салыларға сақатчыда бұдайдыларға өрек қатуттарсан кейлеті қайдағай. Монголияға студенттері өреттері ғытары бұрайық. Анраңы Монгольской Архон университет, онына үйе білуті гимназия студенттері, онына өренәтчілері атастығы туғынан договоры түйерсі біттеріттен сағаламыды. Сақасериттен осколаны бітербет оғылар Архонға тиелдер. Онтон Архон университетігер бар. Эми Орхон ден аттах ортоскулаттын үйе білу гимназистері осколог олары тиесі жігіттері. Оны эми кенері катары учуталлар, монгол учуталлары эми тиен гимназияға үлелесі жігіттері. Эти культура онына студенттары атастығы программаты ден. Эти программа 5 сылда ақыты, доғыр бүппіті уатылы батағы. Олар әрі ити соғытоқ итіндік программа бол батағы. Итінтен ұратақ олабыра мінің дүрбінен өрегірі министерствата әме студенттары ғытарады. Оныншы сүрбетчі оғы Плеханов университетіттен келен әме сыл, икі сыл ең күрдік өренін барбыттырым ұлам батырғы. Білген дағыны сол есін бары болу. Онтан Қазақстан Турцияны қатар университетіттен Тюркский мир программаты билген дағаны білегер. МКТУ-нан сұрық үшейдік үйренер онында английская, бетер турецкая тілі білер студенттер, Турция баранкелятчылар. Это билден тұрар бұл дойдыларға бөйрі бол баққа, атын университеттеріме бағылар, әлбақтар, оны бағылағы кеге білінгі кемге телефона, интернетінен ұйтылыған хинді білер кақтақ. Виктор Энсанагар омук дойдутөрүлени кихиха тугу берери. Жен бен атын дойдуголорун өйүм санам, олого көрүйүм улар илде дий саныгын ду. Элбек кихиттен бейтеттен тутулуктах. Сурах кихи түрәбіт сириттен ратты да сирин жонун ахтан отой бориян бара бөлах. Атын культураны көрөн культурна шоктан күхран нерменден дараллар бөлах. Антон туамит саңаны сонурга интересиген чепчикети хлынар болаха саңа сирге сылдырга дебем. Мен сынавары ити навык, ити некие сайнарын сөп. Ну, мен крэддах беттен телевизорынан вокруг света, непутевые заметки, немного Японии, ин курдук передачалары лаганы все билян крэдти. Он ити нека дойдуларга сылдырбын, сылдырбынага барарити, то билгинда багарабын. Билден турар атын дойдуларга сылдырган кихи өйе саната эме олар ер. Атын дойдулары жону культураны биленген бәйгеттен ураты жонго сыгының эме олар ер. Билден турар үчүгө түтөр болот. Арас бұғыланары, делалары эме бир түттен болбакка арас өтүлөрдөн көрөр болот. Жикирдик Виктор наха сөп кеттиң, отаханды багарар кихи, эдеп даганы саастахты кихи, саңаны, сонуну билерге хагас боллагана, атын дойдуга сылжара чепчеке боллага ди. Ютын Виктор бен археология детен улбыккын, археология, мин санабар син бир история салаты боллага ди. Эни дагын таларгар аган Николай Иванович историк кихи урула улахан болу ди саныбын, ютын бен историяны кахангыттан интерегерге биткини. Мин дем археология онна этнография, агам историяны үйретер болан джейбитигер история тухнан элбэх кинеге сурунал документальны онна художественны кинелер баалар эте. Олору агачым кинелери бирге агамын кадары көрөтчү бүт. Агам кинегелери аган тухамит саны билбитин кепсетчи. Мен ону сонурган истеретим. Онна ага бар, кине коллегалара арас учуталлар, учунайдар, ғылжеттей кәләтчілер. Кинера кәпсетілдері неме сонырған істі әтчім. Түрпеттерім үдебін талар бар, қайдақта, қайда түттер,
көхі бәдақтары бәлен талықты ақын әтәтшілер. То историяны талбытым, тұқам археология, этнография бол бұта. Виктор, әнаған аймақтарғар ұлған өректі ажон үшін әйдер бағалар. Әтәні харбытым құрдық ағаң Николай Иванович педагогический наука кандидата, кену байын Юрий Иванович Васильевы жергістайы, филологический наука кандидатын, білілях тілкологы бігі республика бұтығар білбәт кігі ағаяқ болу. Атын Лохану Байдары Павел Иванович экономист, Жигит Мария Ивановна университетка, информатика, она математика преподавателя. Джебуэн Джонунг Сулун Тумнан и Никитин науканнан жарыптанар бағасын алақынду. Аға, мастан инник сана бар әді, ағам абағыларым күрдік науканнан жарыптанымден. Идебінен Джокускайга Саха музейлер экскурсионын үлілі бітім, салғы магистратура бара арасылды ұтым. Тогынан баран келін олық көдір бүтінен IT үлігіттері мүлігін аңдойдуға бұдан ідінәлдері бүт. Онына кенер бұдан мобилінайдар аңдойдуға қантын бағарар олар онлар үлігіттерінсен. Олығын үтеттүйер мен олқылар білігін 3D дизайнер дейікке түттүйер көрәбін. Олар әрі история, этнография, мейқайын бір. Күтча бұта хобби бұғытына қалары олы. Сатандағына әйтекке үйді бірге дағына үлігіттерінсіп дейінгі. Салғы көстіне. Хомойоғы хин бұ Николай Иванович, оны Юрий Иванович үлелерін үгенігер сұлджан олықтың туыра бұттара. Кендер үккен түр ұмықтартыларын, историяларын, культураларын жәнхан өреппі жон әтелер. Де кендер керестерін үйеттерге туғы үлі барын сөп тиханы гіні. Кендер керестерін үйеттерге үйе білу гимназияты онына жүгіскайдағы ИРО ИПК ағам сағыла бұт түрегеті конференциятың ұйтатшылар. Сылайы, сас болатшы. Әрі-әрі көнекі кәміне бұл пандемия сағыланан мекеді тоқты оты. Ичіне құлырос сүргеті өк қосып. Виктор білігенде бұл үхіз дойдығар, әме түйірі мұқтар түйі бәлән ғыро дойдыларығар Қырғызстан олар өлебеккен. Ебілерін құрдық тылбыт өспіт өттігер майгынна хел бәқ. Жоғаны бәйін тұғы бәлеті көрдің бұ дойдыны төсі білетін. Білген Кыргызстанга барабын. Буду дүйнө сөйлөйтүм. Наха кере үчөй көстүлөрдөх айылгалар, бай уникальный историялар, культуралар. Буду дүйнө бүтөйк сырларга күчкә сайданырар. Жону наха үлөйттер, энергичнайдыр, сахларга этнография да түнен, история да түнен интригине. Онна манна туризм күчкә сайдар кыхтах дисаны. Монголияга ми на агам касты группа туристтары исторический тур гейл жасыл жыбыта. То жоннар улаханнак сөбүлөйн астынан төнүбүттөрү. Виктор же багар Монголияга, бетер бу Туркестанга үйрөнө барган багала хатчат бар болгон септиханыбын. Анын бериби бүтүтүгөр кимдерге туох сүбөнө маны бериң эти. Маттон сүрүнөн толлон каалымын дийхтим барабын. Туох эмит расаналаак болгутуна он туйгутун күнүрүн мечте эре болгон хаалбатын туугар, ону сыл турурунан ол сыйлы қастаны кыра задачыларға араран бір-бір қарды-қарды тұлары неген. Бірді көр бүкіт ұрасына ұт ұбыт оланыр болуын өп. Түгемет ғыны қытын бағыры болы қытына мұрауылан көріңе. Келін, о, оны ғыны қыпын сөпеті, қық да, баға да барын әрі-әрі ғымақы қалбықпын ден кемсімен күрдік. О кереті сатаматағына мен итіне ғына та ұтым, ұрас та ұтым, дөе қайыр бұнан дереге күрдік. Кеге олығы онты да хоқ ұлыс қылғас, кеге бейддер олығы үлген дөе қаларынан үшуеддік, интерегенеддік олығы сатай қанады дегені бұл. Истебит жон бу Монголияга, оны Туркестаны верени, бу дойдулар тустарынан элбэх саңаны, сонуны билбиттері болу дейсаныбын. Викторга бу бүгінгі керексебілдәх кепсенің ихін сүрдәған мақтанабыт. Онна инекетін энолоққор, үлеғар, наука дайгетігер болуын элбэх сетихилері этенге болуыны бағарабыт. Бүгінгі бериге үйе білуттен түріттәқ білген Кыргызстаны олырыр Виктор Васильев Монголияға онына Қазақстаны үйрені тұғынан кіпседі. Манан сақа сере аң дойды әйгетер бери бүгінгі тағар өтін түміктүр. Берені білімін әтелер Екатерина Голикова онына Галина Жендеринская. Аңғызғы бериге көрсі өк қадылы. Сақа сере аң дойды әйгетер. Итилли бит иесири илге тыннах булар. Төрөттенме төлбе сери төлкө куттах булар.
каяда сир ухугар аргыстастын айытына, каяда дойду горугар арчылатын алгыс тылат.